Seperti Hari Raya Kuningan sebelumnya, Pura Sakenan dipadati umat Hindu untuk menghaturkan puja sembah bakti. Piodalan yang berlangsung 3 hari ini sudah dipadati krama Hindu sejak dini hari tadi. Puja wali di Pura Sakenan akan berlangsung selama 3 hari ke depan. Ketua Panitia Piodalan Ida Bagus Gede Pidada menyatakan, sejak dini hari pemedek dari seluruh Bali sudah memadati Pura Sakenan. Untuk memberi rasa nyaman dan aman bagi pemedek, panitia menyiagakan pecalang untuk mengatur pelaksanaan persembahyangan. Ida Bagus Gede Pidada mengimbau kepada seluruh masyarakat yang melaksanakan persembahyangan di Pura Sakenan agar tetap menjaga ketertiban, berpakaian yang sopan sesuai tatwa, dan etika berbusana ke tempat suci atau pura. Bertepatan dengan Hari Raya Kuningan, kali ini jatuh tanggal 17, nggih, 17, hari niki diaturkan puja wali seperti biasa. Apunika sampun merupakan keputusan rapat, manut ring panugrahan Ida Dwagung ring Puri Kesiman. Pinaka pangempon sané ngélingang dengan ngadeg tigang rahina seperti biasa, ngadeg tigang rahina, mangda menyesuaikan ring pura dang-dang kahyangan dué sané sios-sios. Wénten pengecualian iriki ring dang kahyangan dué ring Sakenan. Duaning kaiter antuk segara, punika Segara Kertih, pamelepeh segarané katur. Katur punika marupa pakelem, pakelem alit, pakelem alit. Pamedek, titiang duaning puniki cuaca kali mangkin kan tidak anu, agak madaging sabeh, kedik, saking jam 3 pagi tuni sampun. Desa Aryani dan Gung Krisna, Bali TV.